আছে 상대 조동데 모동 사고 약나니 깨고 tamo pati muno tei ta so hor koto jora obonogor town outpost no faile jak abo actually oro kaisa bulalai mung laika bulalai mung pila to sung actually kalabari jika chai helai mani kalabari chai ko ki filtai nukha je ko kok banglai tonglai kisa kok banglai tonglai kai nahanai mani tibrasa gari wo kai yang kai ko bongbor kai sung lai jak ting thaka lai ko thangai buthaka ko nahanai mani ol khai thalai ka buna se mane bulanya se ko gari ni doga do sabdan to bui kare nan bagai ga cherai গাড়ি বতি ফিকা gari botu heka kok banglai tonglai kha mana a gari o saborok chin borok na bong borok chin borok gari chin borok berai bare se tong borok sa chalak khorong nei tong borok ang bongni gari bo side khanya nai ka jaga jamang khaina ka borok bazar khub sam bazar hati rok khai haimang namai khatung rok bera jang no angisa engke apro tamang khai male kola romai se khadon talang kha kok boya lam boya engke hanji hai bulai su masano arone gari ni soklai gari ni soklai গাড়ি কইলা gari ni puila karia ko hanji bulai su yang hayo bu bui bike chalo khaima mo buthagai bu auto bike thamani ambo buthagai bu gari bai haine ambo buthagai bu public haine him thane bu buthag bu tama bati brasa nugui da bu hizama kalai khana ba mana ang khawan so gamti hin bujama kalai khana mana bol ni bising ke bo bai abo khorsa se ke kok bangla jak obo hairo kri rok to amtik to bangla jak kri na kai lama o gari side khaitan da kisa ong kong kha bo kha sa sung mai lia sang nup phaili a puro jeng lai thamasi ga lai thangmani nup mata kai mana khanya thanga tepse borok bangu awro 30-40 jon na sa haibu phaika যে বরনি ইয়াগো বরনি সাগো খে বরক ইয়াগ গাতি সাকা যেরো যে পাবলিক তংনে রক আর যে তংনে রক bere oko aje bujangnai chalani inko bibik layo bere khai ga bufai no bujak tong khai to banchine na thanga ga bere barai se dere no kai bui tong kha che chalano acharai no ga tabure bere inko tangkhamo bere barai mane bibi thanga ya koi banchine na thanga bere barai ni sujugo amsike bukha bere no sudu se bokhorgo bo buo yakngo buo yago buo yakung bai bukha yak bai ban ke bukha amsaka bukha borok le kone bi bahano obok thanglai mane khana ta gari ona borok khusam bazai ko tharing samhai bazar hati rok khai thamarok na kono boi hai nangsa sajar wa borok yana ble amo saimana moto ang yana ba amsaka bukha ba kon saimale amti tongna ni kok kere karon bukhu bai kok banglai tomani go hotat che hai bu phayung kai abo tibrasanu ka bukha tabo ko outpost le tamo ko man khari buk man khar aro tabu tamong ka bor kok salai dong tabu aba sak sasung mai ko tamong kha tokhono mangnai no rom kha boja bunai rok na je masa börei no bunai abono khaite sinino rakha sinino ra romai ti hega puila yak börei barasi yak ti sawo ko chala chulu je börei no yak ti sawo ga boz abli ra nai toma ke bose mana khaya börei yak börei no bujak no manu mase bojak na khorong na yo tibra sar borok boroni abo saide man borok bojagani abo kha exact lango sasung maya borok bazar khai thang to mani ta nogo nok rok no thang to ma ba kun jaga thang to ma rok na nong je o nong je bojak mane main ko na tam bo ba ke bojak khatam bojak kha जों mo jibini sini kami company ke malonchoni basi golio tading na khato tading na thani auto bai thutai pege kisa nango ke nang khaba kok salai na hine ang basanga thangi bathagai bobai kok sane hine ang okonman ongkon drok masa borok phai boyskor no bo phai ang bai torko angka ni torko masa ang bobai ta sa torko man ni sa tai masa phai ano mo khairu tam kamo dreno chikle sab bukha bhai bukha ko sab nga auto thotai man le sabu thotai nai nok kuni te khate thotai lai ani no chai mane ani pan chai angna aro
turning o nangi tangga bo phaika ang phaika somoy nangi tangga ya ang ani chaya hemle nongni sajo no emle to আর যে নন বুনাকে অটো চালক না যাব না auto chalong neka thali paika কেন না সব arni borok rokse ar local borok arni borok se phai tamo torkori okra rok ba koksana ringa da ar dreno dakar reka amara bugai ka আর কোন সাকিং কা তংমানি ya ani baino mo buka নিন বানিও বুক ani baino buka ya bono banjer na thange ani bono one kisun na ngano ro biang thang to mane biang phai to mane ani dolni panda reception ara pai ang ani baino bine no ko to thang ani baikan not giro to ya bono dolni ni thangi to mane apro am o boli am pe nga bunai ro ke gobang ma bor ma phai ka tana 5-6 জন 5-6 জন ro nga boro dokuman khana khaglawar latir ka drina khikle ka phikung nangkha yakung bon nangkha yak bon nangkha horni bo taimong khana bo sa dosta যে পাবলিক টঙের ওকে বার মানা ফেরে না রং যে বুই টঙমানি কেব কোনো ছাই যত নাই দং মোটামুটি 50 জন বরক দং আর লামো dong borok to নাই বেকা ইন কেব কোনো মানা খায়া কোনো খায়া যত নাই দং আরে